Aí está Bobín, a por eles, un por cada lado. Santo dos croques, Ratman, esto non é cousa de risa. Deixade o público, eles son inocentes. Comeza unha nova misión. Ratman e Bobín contra o lixo da telebasura. A ver, tedes algo que dicir?